Nii. Nüüd on kõik valmis, meil läks pakkimisele aega enam-vähem tagasihoidlikult 4 tundi, aga nüüd meil on varustus kõik olemas, me lähme teeme sellise proovipäeva, et lähme täpselt nagu kohalikud juhatusid. Üks ütles minge põhja poole, seal on parem, teine ütles ei, minge lõuna poole, seal on parem, nii et me lähme kohalike järgi täpselt, et tuleb põnevad päev. Aga kas ma alla saan, ma küsimus? Alla kindlasti saan. Ühe elus. Aga mine detailidest. See grupp oli järgi vaevalt. Kuule, praegu on päris hea. Tõus on 300 meetrit. Tunnen nagu oleks kildi käinud. Aga esimese päeva kohta väga hea. Lume peal suht vähe enamus rada. Aga hea kogemus. Kõik veel loodame minna, eks. 150 meetrit tõusu veel, kui hästi läheb. Ja nüüd teeme mõnusa grupi pildi siin. Nüüd jätame ühe maja ka peale, mis on pool lume all. Et siis on selline nunnu vaade, et see on kuidas kohalikud elavad. Hommikul kaevab ennast välja 1,80 meetrisest angest ja siis hakkab päev. Tippu jõudsid Kedi, Herman ja Matiste filmi ja nüüd meil on plaan siin panna lauad ja suusad külge. Me loodame, et laud ei lähe sõitma enne, kui laudur peale saab. Et siis seal all, näitan kepiga, ootab meid osa punti, kes siis peaks jäädustama meie õnnestumised või ebaõnnestumised sellel teekonnal. Loodame, et õnnestumised. Siin viimase hetke ülevaatus, et üks kodanik tahtis eraldi privaatõpet, et natukene on aeglane. Ei, tal olid ühed olulised asjad, et nagu üks Insta video tuli, mida pidi vaatama. Nüüd on lahti. Kork maha. Et kork ära ei kaoks, paneme ilusti kokku. Ja läheb siia. Enne kui selle keerame lõpuni, vaatame üle, et kontroll tõmbe nüüd on peidus. Ja nüüd läheb siia. Nüüd keerame ballooni kinni ja siis ta on valmis. Ja kui me hakkame matkama ja jõuame piirkonda, kus on reaalne vajadus selle järgi, siis tulevad need päästelülitid välja. Tehtud! Jäi meelde? Ei jää. Sõbrad, väljumegi enam plaanitud ajal. Sõbrad, nüüd oleme valmis, täna me ikka läksime hulgamaad varem välja.
et eilne kogemus õpetas, et peab varem valmis olema. Täna panime kõik pakendid valmis, ainult võtta päästik välja ja tõmba ja laviin võib tulla. Me oleme nii valmis. Varustus on olemas, energiatase on üleval, meil on ka hädaabipakikene kaasas, siin on Norra.com ja sellega me hoiame tuju üleval, et siin on nagu pallikujulised ja tähekesekujulised, need on väga head. Ja nüüd tuleb meil sõitu 42 minutit ja Eesti autojuht ilmselt sõidab selle ära siis poole tunniga. Ja siis oleme mäel, Jalamil. Ei sõida rahulikult, ei pea. Hoiame hinge kinni kõik, 1, 2, 3 ja tunnelis. Sõbrad, nüüd me oleme jõudnud siia esimese kohani, kus siis panime kõik varustuse külge. Ja siis hakkame võtma mäge seal. Vaatate, ilusti näha kontuur. Või siis ei ole üldse näha, kui aus olla. Aga me hakkame minema, me läheme täpselt kaardi järgi ja loodame teha tõusu mingisugune 5-600. Sinna vahele vaatame, kuidas meil jaks on. Majakad kõigil töötavad, varustus on kõigil valmis pandud ja nüüd siis 4 tundi ülesmäge alaku. Et siis vahepeal teeme pausi. Niimoodi jõudsime siis kõrgusele 4.17. Siit edasi minna saab, aga lumekiht on nii õhuke, et alla ei saa lauatada, suusatada niimoodi, et siis me teeme siin peatused, siit edasi lähevad, siin juba on hõre. Sööme meie tervislikud snäkid ära, porgandid ja muud head taimed, mis meil kaasas on. Siis istume, teeme pilti ja proovime siis lasta alla täiega. Et vaatame, kaugele jõuame. Okei, see oli õige. Yeah, car. Siin jõudsime alla. Väljas oli väga ilus vaata, et üles minnes täielik puuder, pehme, tore. Hakkasime alla sõitma, koorik, nina sees, pepu sees, kukud. Aga nüüd me oleme õnnelikult jõudnud poolele teele ja siit on nüüd ainult läbi metsa minna, et siit 50 meetrit on puhast sõitu ja siis loodame, et nagu õnnestub kuidagi. Ja no lõpp tuleb ilmselt ikkagi meil teha kand ja parvas. Kõige mõnusam osa. Nüüd on lugu selline, et meie
plaan minna mäge võtma niimoodi 900 meetrist ei õnnestunud, et vihma hakkas tulema ja siis kohalikud ütlesid, et see on nagu eriti ohtlik laviiniga. Et selle päälmise kihi tõmbab vett täis ja alt on libe ja siis tuleb kõik hunnikus alla. Ja siis me mõtlesime, et me läheme hoopis laevaga Tromsosse. Et siis tulime siia praami peale Svensbo või mis iganes linnakene ta oli. Ja siis nüüd naudime seda mõnusat kõikumist. Et ilm on väga ilus, soosib, ütleme niimoodi. Ja vaatame, kas siin kõik meil vastu ka peavad või saab kaladele ka üht-teist anda. Aga vaated on võrratud, et siin ikkagi tasus tulla.